Afi ya nye Sakumɔ lagun le Weija tsokomɛ. Ne akpɔa xeviwo ma le laguna me. Lagun ya edo tso Weija dam me. Nenye be woŋu Weija dama eva xɔna afi ya pa menye vi o. Ta ne miakpɔe ŋgɔgbea ɖaa, tɔdziŋue ma le ŋgɔgbea ɖaa. Menye xeyi ke le dodom le afi ya o. Tɔdziŋu ya ke le ŋgɔgbea ɖaa afi ma, yiƒe ŋgɔgbea koa enye afi yi ke atsiaƒua le. Atsiaƒu le afi ya hɛ ta atsiaƒue le tɔdziŋua ƒe ŋgɔgbe si ke nye Bodzo bitsi alo Bortianor. Ne míakpɔe afi ya hã tɔdziŋue nye ya le lagun ya dzi. Wokɔ dena tɔ dzi le afi ya. Afi ya bɔluviwo, akpawo, tɔmela vovovo wole laguna me. Ta ne miakpɔe kura, ame aɖee ma zɔ etsia me yina. Hã enu ya ke wòkɔ ɖe asia, nudonui alo elã sɔe le eme abe ele kpalam le laguna me. Ta elã bɔ ɖe eme, galɔ̃wo le eme za menye vi o. Ta dɔ ya ke wowɔna le afi ya koe nye etɔdɔ. Ne miakpɔe ame ɖewo hã ma le woƒe tɔdziŋu me le akpawo ɖem le ɖɔ me kple bɔluwo ɖeko wotso tɔdzi gbɔ koe ma. Ko etsi ya ke le afi ya, ne woŋuia, exɔ na kɔminitia katã nana ame yiwo ke te ɖe laguna ŋua, woŋuna le teƒe ya adzo ayi ɖe akpa bubu sãa. Eya kpɔe ame aɖe ma tso tɔdzi gbɔna. Ye hã ɖeko gbɔgbɔmee ma. Ta azɔ hafi gbɔna go lia ge. Hɛ ta katã etɔa ƒe dɔwɔwɔ koe. Ta ame yiwo katã le laguna fi ya koa, etɔdɔ ko wowɔna. Yenye edɔ ya ke le afi ya. Ta ne wonye nenema be nyɔnu yawo ke le kɔminitia me kura hã, asi ya ke wotsana enye nudonu nenye be amewo gbɔ tso tɔ dzia, ke wova ƒlena nudonu ko akɔ ayi le tsatsaƒe. Hmm. Ta ne miakpɔea, asia mee ma wole, maketia mee ma wole. Xeyi ke va le nudonua ƒlem kple xeyi ke woƒli kɔ dzo yinae. Ta kɔminitia mee nye ya. Nenye be tsi xɔ kɔminitia mea, woŋuna ayi le kpodzi. Ayi le kpodzi kura. Ne tsia gamia ko ke wova. Gake hã yi katã hã nenye be woŋu dama, nenye be woŋu dama, enana tsi xɔna fia zã menye vi o. Hɛ ta kɔminitia kple lagun alo etɔa toa, emɔ mele edome fũu o. Hɛ matsɔ emɔ mele edome kura o because kɔminitia ɖeko te ɖe laguna la eŋu. Ta ne miakpɔea, kɔminitia nye eme nye ya. Hɛ kɔminitia me nye ya kpɔm miele. Hɛ ame aɖewo ma le afi ma hã. Ta tɔdziŋuwo sɔe ma wo pak ɖe enu ya tɔa dzi. Ta afi ya enye tɔurist sɛnta hã ganye etɔdɔwɔƒe hã. Ne miakpɔea tɔdziŋu ya ke sɔgbɔ ɖe tɔa dzi kura hã ya ɖeɖe dze hã fia be ɖe afi ya tɔdɔa enye nu yi ke. bɔ ɖe afi ya. Hẽ yi katã nye nu ka alea nudonui le tsia me. Ne miakpɔ ame aɖe ma gayina eƒe tɔdziŋu he ge akɔ yi ɖe tɔ dzi. Hẽ enye ma hem wole eyi ge ɖe tɔ dzi fifi lea. Mikpɔe. Ta enye tourist center ganye economic center hã abe asitsatsa alo dɔwɔwɔ gomea hẽ ta ehe tɔdziŋua kɔ va ɖo ekpo dzi ta be very soon alo sẽ kple sẽa wotɔa dzi de ge. Hẽ ne egakpɔe kea wogagbɔna nudonu alo lã kpala ge. Hẽ be ɖevi aɖe ge ɖe wo me. Ta ne miakpɔe ɖa hã ame aɖewo hã ma tso tɔ dzi gbɔna ɖaa. Ta gbaɖegbe hã kafi amewo ate ayi ɖe afi yi ke atsiaƒua le si ke nye be afi yi ke tɔdziŋua le ɖaa ɖaa dzedzema woti zãna tɔdziŋu yawo akɔ akɔ tso tɔ ayi ɖe afi ma. Togbɔ be menɔ didi fũu ya o gakea alea etsia va tso afi ya ta ena be zɔzɔ akɔ yi afi ma meli o. Ame aɖeke mate azɔ ayi afi ma o. E gakɔ kpe ɖe eŋu kura mɔ yi ke kɔ yi ɖe afi yi ke atsiaƒua le kura hã emɔ vi aɖe le eme eme ehe vie. Hẽ ta zi geɖea wotsona tɔ le afi ya hafi ayi ɖe afi mɛ. Afi yi ke atsiaƒua ŋutɔ le. Afi ya koa lagoon nye afi ya. Ta xeviwo va tsi ɖe afi ya paa menye vi o elabena wole nudonui kpɔm le afi ya alo le ɖuɖu kpɔm le afi ya ta xevi va bɔ ɖe afi ya. Ta xeviwo sɔŋ ma le tɔdziŋua dzi ɖaa kple ɖewo ma dzodzom le eya me elabena woƒe nuɖuɖua bɔ ɖe afi ya ta. Hẽ. Ta very soon hã wo tɔdzi de ge ta ta wohe tɔdziŋua va kɔ da ɖe goto alo aus ya goto. Ta laguna hã eme he vie menye no lolo too much ya o. Abe le the whole Africa laguna he ke keke didi paa nye Keta laguna. Ehã ewɔ vie gake menye mede Keta laguna nu mede hẽ gake hã ekeke vie ya. Hafi woyɔna be Sakumo laguna enye heya. Eya ekeke vie gake menye enu nye keke de Keta lagoon nu. Keta laguna le the whole Africa nye the second largest lagoon le the whole Africa alo lagoon yi ke nye lolotɔ keke evevelia le Africa katã nogoa enye Keta laguna. Ta ame aɖewo hã nyɔ gbɔ tso tɔa dzi. Ta wogbɔ wogbɔna woƒe ɖɔa ne miakpɔea wodze elãwo ɖeɖem le eɖɔa ŋu hafi gbɔna. Hẽ woɖi le tɔa me hafi va ɖiɖim o. Ta ne wonye be wova tɔ ɖe afi yi ke wole be woatɔ ɖo koa alo afi yi ke woa park ɖo koa ke wole anyinɔ ge ale be woaɖe nudonu alo woaɖe lã le eɖɔa me. Ta eƒlelawo hã wo hã woli alo asisiwo hã wonye yawo. Ta woma tso yina. Hẽ woƒe asisiwo ma. Ta woyina kpe ge ale be nu yi ke nudonu yi ke wokɔ vɛa woaxɔ woƒe tɔ le eme alo woaƒle woƒe tɔ le eme. Ta ne miakpɔa woma yina. Hẽ. Ta dɔ ya le afi ya laguna to alo tɔa to alo community le afi ya si ke nye Tsokome alo Tsokomea. Tsokomea enye etɔdɔ abe ale megblɔe va yi ene. Ye nye tɔdɔ yi ke wowɔna le afi ya. Hẽ ta dɔ woame eve ko le afi ya. Nenye be ɖevi yiwo ke mesu yi ge oa, ke ele be woawɔ tɔdɔ. Ne ebia wɔ tɔdɔ hã, ke fia be suku hã meli o. Ta enye enu ƒe ame eve ya ke le afi ya. Nuklɔ abe keta, wobe nya eve ko le keta. Ne mede sukua ke nayi agble alo nayi le etɔ dzi. Hẽ afi ya hã the same thing. Ta ame yiwo ke nye keta alo mía detɔwo tso Volta wonye ame yiwo ke va settle le afi ya. Hẽ wova settle le afi ya. Ale miakpɔea, ame bubu hã nye ya yina elã kplɔƒe le tɔa me. Ɛhɛ̃ ta eyina kplɔƒe. Akpe na mi be miele dɔkumentri ya kpɔm le Eŋenyigba TV dzi. Midze agbagba miama videoa. Milé YouTube mia subscribe ne míaƒe channel. Miate ŋu afollow mí le Twitter, Instagram, Facebook, afi sia afi ko all the social media. Akpe na mi. Nye ŋutɔ woyɔnam be Christian Adiabo alo Civist nye ŋkɔnye. Akpe be miele videoa share miele kpɔm. Mawu neyra mi.